sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. Martes ngunyan, petsa 2 Septyembre 2025. Bisperas po kan kafiestahan ni Senyor San Gregorio Magno. Ang mahal na patron po diyan sa Old Albay District, diyan sa Cathedral Tabe. Advance Happy Fiesta Tabi sa mga taga-Albay District. Programa ng Bicol Target ngunya na pagkahapon. Minarespetar sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay dyan na paglaom na iguana po nin maray na resulta. Sumaghapon niya itong pagpagal, trabaho, hinguha, sakripisyo, diskarte asin iba pa sa paagikan padagos niya itong panarig asin pasasalamat sa mahal na amang Diyos. Mantang kamo dyan nagmimerienda, fiesta official baga sa Bilog na Albay, como Camp Ola, okay, Camp Ola, General Simeon Ola Day. Sana po yaong kamo nag-antabay, mantang nagre-relax, nag-enjoy ka na mga natatada pang oras gunya na Martes sa saindong puro pahingalo. Daing trabaho, gobyerno, and mga pribadong opisines. Pero mga pribadong negosyos, establishmentos, pati po kami sa media, diretso ang trabaho. Sabayan lamang nindo kami, sundo man alas 5 ang hapon. Magiging kasabay tadyan sa pagpresentar kan programa si Pading Jimmy ang samuyang chief reporter. Kumpadring Al Armario, Pading Jomar Bien, si Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Nicole Ala, and sa Manibela, Henry Mata. Diyan sa 4-wheel drive na nagdudugo-dugo sa kaputian. Factory scent. Pading Nal, ang laog factory scent. Parong faktorya pa. Kaya perming nakapligis ang buhok ni Boy Tabi Pading Nal. Nakapleges. Gwapong-gwapo. 4-wheel drive Pading Nal, sinasabi ko sa iyo. Yan. Si Pading Nal Baldo, ang sa kuyang kapartner sa Master Control. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron. Jan Matthew Balyeran. Si Nicole Angloriani may pinag-asikaso yata na opisyal. Siyempre, ang samuyang nagkukumpleanyo kumpleanyo palan ngunyan, Pading Nal. Jimos Barrios. Nalingawam ko ining bation lamang kaso bago Jimos Barrios, kasarabay niya to iyan sa social media page kang DCGB, ang DCGB News Online. Happy birthday, Jimos Barrios. Siyempre sa supervision iyan, gabos ni News Director Mar Dela. Sa IT, busy-busy, yaon na duman nagpaprepara na, pati ang samuyang Chief Tech si Ramir Tanay. Diyan po sa nga na ito gigibuhon yung kanalingawang ko yung pageant, yung ibalong. Sain ito, sa ICR ba yun? O sa Vela Hotel? LC3. Sa LC3, yan. Sa LC3. Tabi Good luck sa mga kandidatas. And enjoy yung mga mapasiriring tabi dyan.
magdara lang nin matitimo-timo ta halawig bagay na pageant ade. Good luck sa kandidatas. Sabay-sabay sinaduman buda si Jerome na Nico Martinez. Nagprepara na para sa coverage man kan DZGB News Online. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon. Siyempre, in attendance ang sa tuyang amigong tunay. Suportador para hinanyog. Yaon dyan si Migong King Rehinaldo. Ay, sa ICR da sabi ni Angel, yung kan, sa ICR ba Angel sabi ni Angel yung pageant, ano? Okay, sige. ICR, thank you so much Angel, O dyan man tabi sa, yung tahian palan sa likod kan Divine Word College of Legazpi. Sinda ate Vanji buda ate Ems nagarantabay sinda dyan. Good afternoon. Okay, sige. Ray na hapon tabi amigong King and thank you so much Angel sa ICR yung kunyan yung pageant. Di iyo. May mga istorya kita pa ding dala, no? Naka-ready si kumpadreng Jomar Bien ali dyan sa Premier Distrito kan Albay Aramonta daw kung ano ang despatsos kan sa iyang bareta. Jomar Bien on the spot report. Diyos marhay na hapon, kumpadreng Jomar, what's happening? Salamat Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Ako kuta Pading Pio. Gusto ko man kuta ng pero magluwas ako sa ere. Aki-aki pa. Nata ito. Kundi pagigamit mo ng dispatso, minagurang ako. Iyon na nang gusto ko sa imo ta. Diyan ako namumuya sa imo. An pagka kunyan mo na gangawan. Bakaon ginamit ang tagapaning termino gangawan. Yun talaga abilib na ako. Dakon na talaga akong naukudan sa imo. Taki pa ko kay to. Nadadangog takan talaga sa radyo. Pagkatara mo ng mga gangawan, dispatso. Ata nga ni sululahong ko baga. Aki pa ko kay to pa di. Dagugun takana on air. At iyon na nga ni sululahong ko man. Pig-istoryahan ako kan 3 anyos na ako. Sululahon ko. O yan niya si Padimong Jomar. Nadadangog ko ang kaitong tiyempo hapon. Pero pa di sobra naman Laga-laga ka. Baka ano lamang ko ta na, magkikan marasyalusan na ko ta. Okay naman. Kang, ano ni pang terminolohiya? Kang lay martial. Yeah! Talaga pa di, yun na nang pa di, ano ini, dahil mo na maitago ang edad mo. Pade sa follow-up kan madugong pangyayari kasubago digdi sa Ciudad Cantabaco, may koneksyon sa aksidente na ikinagadan ng 2 persona. Mechanical as in human error. Ang findings kan Tabaco PNP sa ginibon nilang investigasyon sa aksidente kasubago digdi sa barangay Kinastilyohan, Cantabaco City na 2 persona ang antimano na kadan mismo sa eksena. Asin tulungon yan ang nasa ospital pa. Irakman. Mechanical error, tasutrak na hali pa sa Pilica, Camarines Sur. Pag-abot hindi sa mga lugsuto na parte sa Barangay Buhian, pasiring ang direksyon sa Tabaco na warang kipreno. Nagmalpungsionar su preno. O terminolohiya mechanical error. Nagmalpungsionar su preno. Correct. Yan, sige. Tumpak. Tagalog na lugo dito. Libo ng buwan ng wika. Ay, dahil lapos na buwan ng wika pala. Anyway, mechanical error ito. Tapos, human error, tapo minalpak supreno dahil sa human error. Di
kumbaga yung proximate cause, human error nagpalpak, nagfunksyonar so preno. Roger, Iyo sa rason, kapinunan. basado sa pakikipag-ulay ko digdi sa representante kang kumpanya kan Oho. cargo truck na nawaranin preno na imbulro sa aksidente. Oho. So driver pala na ngunyan ani una sa hepatura kang pulisya kan tabako. Oho. Si Domingo Villoso, Oho. 46 anyos kang Milaor Camarines Sur. Mm-mm. First time na makaagi dyan Oh. sa Blue yun para magmaneo nin cargo truck na magabat ang dara. Oho. Dahil kabisado na ang lugsoton, magpundo man sa barangay Buwang, Oh. sundo na sa tabako ang lugsot. Bako kabisar so kunyan tinampo. Roger, Oh. nagluluwas na, naghuhuna daw. Arugan mga lugsoton sa ibang lugar, Mhm. napakalugsot kidate na metro, matukad na, mapantay. Mhm. Kaya pahit ang panreno niya. Mhm. Di na nagpupundo sa lugsoton, isige ang preno niya hanggang sa naubusan kiparoso air brake. Iyon. So kaduduon niya duman sa preno, iyon na ito sa Oo. resulta malfunctionar na. Nag-irinit na so brake Nag-irinit pads, gabos na. Oh. Supposedly bagada dyan, ang diskarte dyan, pagkalapwas mong barangay Buwang, dilugsoton na yan pasiring sa tabako, naka-engine brake ka na, tado diretso na lugsoton, dahil naman yan tukadon. Magsegunda ka na o kaya primera. Yan. Roger, Oo. pagkargado ng truck mo, pero naguhuna daw, pakalungsot ka ni, tukado na yan dyan sa itaas. Mhm. Ano na, kayang-kayang kampreno. Nya dahil na nagpupunta sa lugsot, di Ay, makaskaso na so auto, dahil na kampreno, dahil naman maka-engine brake. Ayun, nako. Hirap Kaya, na. duro diretsong diniskarte ka ni Villoso, habang lunad niya ang mga pahinante na tulo, Oho. na ana sa taga Camarines Sur, kargado nin mga angle bar, Ay. so truck, Oho. na ang nabababawang ki dakulo na plywood, Oho. magabato nun na maray, diniskarte na sa nang palikay-likay sa, Oh. sa maagihan. Gigibo niya man so gabos na medyos ko ta na na mabawasan so madanyaran. Ano? Roger, Oho. pag-abot nga ni Kenny, dumampas na sa barangay Buhi ang kamawara ng preno, di nagpapara sururiyaw na daw nagkakaway sa mga maagihan Ba pati subusina gud nagbubusina nagsusuriyaw. Roger. Gilid-gilid. Oho. na agihan nga ni naagihan din sa grupo ni City Councilor Junicio Ragodon, Oho. Oho. tataga dumambaga sa Upper Barangay ini. Iyo. Binurukod pa dahil ang motor, bigla pasabot, ilog nindo dyan, itiko nindo sa totoo. O pigpapig Ah. pigpapalaog sa medyo safe na dalan. Tapag linaw ngayon duman, la epicturo kung may duman sa pasiring, may daga ngayon kami pig-asikaso duman. Pag naikabig niya ito duman na ilog duman, pagkalaog, matukad na ito. Oh, yan. Makukunya na makukurtar na so dalaga na tudukan truck. Kung nailaog ko ta duman sa pigtuturo na ito na Kagawad Dragodon na lugar ninda. Roger Ronda, Oho. kang ninapot ko sa mga pahinante, tahali ako na pasanal sa Tabaco PNP. So, driver o garing, dahil ko nakaroon personalmente na pigpa medical check-up Oho. bago baga i-detain. Oho. Sabi kan mga pahinante, kaya daw ngayon may nali kami siging burukod, pigkakawayan kami. Oho. Ito ba lang niya ang gustong sabihin? Nya na iliko sa to. Yan. Oo. Nga dahil naman yan nare-reparo kang driver, tas sisibot naman kalilikay duman kung sa'y na nga hindi kimadiskuido. Oho. Hanggang uminabot na digdi sa ibaba, sa Kinastilyoan, Yan. pag may kurbada dyan na padiit na patutuo, Oho. kadak lang ka nag-aksidente dyan pa din, duman ang minabagsak sa wala, kurbada patutuo. Iyo. Ini nakakabig pa patutuo para maiwasan su grupo dumangkan sa mga bagong mga negosyo. Iyo. Nakabig niya patutuo, nag-undershoot na, suminobra na sa kabig, inabot itong tricycle
na nagpundo, tama pick up ki pasahero, budak Ay. sarong nakaparadang motor. Ayun, so nangyari. Oh. Duman sa tricycle pading piyo, duman nakalunad so duwang gadaan. Ay, nako. Ang driver kan tricycle na si RJ Busky, 30 years old, Oho. kan soltero kan Tabaco City. Asin ang back ride kay ni sulo pasahero na duman sa likod mismo nakalunad si Domingo Villanueva Jr. Oho. 50 years old kan Kumon Malinaw, nakaulay niya to so tugang kay ni Villanueva kasubago live abang pig-cover tayo ni. Iyo. And siya to nagkumpirmar kan pangarang kan sa iyang tugang. Duman sa mismong sa lugar. Dangan pasahero pa asin nasa ospital ngunyan ang sarong 51 anyos Uy. na babae. Oho. Kan barangay Kumon, sarong 23 anyos man na babae kan barangay Suwa kan Malinaw. Saka sarong 3 anyos na aking lalaki kan barangay Kumon Malinaw. Iyon. Di, Nasa itong ospital pa sinda ko niyan. Iyot pa di kumpadre no. Sugadan itong duwa outright nakabulagta itong sunahiling naman sa video. Roger Unat pa di. So driver ito na sa pasahero sa likod. Kan tricycle. So iba Dangan, nasa ospital. Roger. So sarong motorsiklo, nakaparada man lang ito dahil man sinakub ka ito so driver. So motorsiklo na dali. So motorsiklo. Ay, naku. Ngunyan, linapusan pa kang truck ito Oh. na tricycle. Halawig pa ang dinalaganan, magdo 200 metros pa kayo. Maringani, tapatukad na. Ay, grabe. Medyo paangat na. O, grabe. Medyo paangat na. Grabe subuelo. Ade. Pero ihinulog na ngani, Oh. kan driver, duman sa kali sa totoo. Tanganing makuha na mapundo na suka kadalagan, ihinulog niya na sa tuo sa kali. Iyon na ito sunahiling tag na nagtatagilid na duman sa kali, tagilido ng maray. Roger, Yeah. nagdadangadang na naman paano sa kurbada, circle. Inak. Yaon pa man, so presensya kan diskarte kan driver. Kung di talagang sinakubsod tricycle, ano? Nahapit sa tricycle sa kamotor. Nahapit sa tricycle sa kamotor. Bago medyo luminaway-luway man kidita, napantay na asin medyo may date na patukad na. Oho. Saro sa mga pahinante luminokso, Nyan. Oho. medyo may date na rungas pero okay man siya. Mhm. Ang pasalamat ninda pa din Pio, Nata. tasutrak ninda, Oh. may harang na bakal sa likod, garulanog. Oh, oho. Takunda baka naarog sida ka nangyari kang aksidente man dyan sa lugar kang inot, na pagbiglang pundukan truck dahil ang nakasangsang na baga. Oh. So kargang mga langsang sa laob, yung tuminuruhog naman Iyan nga sa driver mo lang Iyan. pahinante. Iyan ang pag-iisip ta pa ding Jomar na tutuhugon sinda kung bilang prino. Shtug! Jesus Mariusep, ano? Ay. Pero nakabulit prop sa truck. Igwaning harang May na kwan. Sulidong naharang bakal. ngayang may buko na bakal, iyan. Oho. May harang. Takunda nga araw kayo kito nangyari kan sa pag-restore ngayon in Dudigdi na nangyari. Pwede kayo nagkaturog kami. Nagkatuhog na Ay, nako. Talagang kwan. Pure diskwento sa naman. Duminiskarte pang tudungan Igaw supik apod bagang last clear chance na pwede makamaniubra pa sa driver. Ano? Nagmamaniubra man siya Roger, Pero may human error talaga. ang human error duman, itong so, dahil niya na-anticipar Oho. na ang lugsoton, poon barangay Buwang, so do digdi sa barangay San Antonio, Sobra sa kilometro. na, sobrang pera, 5 kilometers kayo na, So, napalugsot talagang maagrotong buda kunyan mamamarong an sa imo diyan na brake lining, brake pads, rematika. kaya dahil siya pagbaba pa sana, dahil naka, naka-engine brake ta, Oho. di nga ni kabisado sudala, Iyo. na itong lugsoton na ito, ngayon, pag-abot naman sa Orinutan, yan, pantay na to ka doon. Iyo. Ito diretsong na lugsoton. Iyo na ito pa di kaya puminalyar. Supreno kang cargo truck Ay, na pigmamanayo kay nini Bilyoso. So sang mo niyan pa rin Pio, aniyon sa na headquarters kan Tabaco PNP si Bilyoso kay ribaso duwang tulong pahinante. Pahinantes. Yao naman so representante kang kumpanya nin. Data hindi pala pa rin Pio.
mga empleyado sindakan sarong dakulang hardware sa Pili, Camarines Sur. Camsur, nag-order nin mga materyales na paninda so sarong hardware sa siyudad kan Tabaco, nakatalaan nindang i-deliver ko na Kasubago. Sus ko, ano? So may represente naman ito na gustong makahoron nga sa pamilya kan mga biktima Kasubago. Dapat lang. Ito nadadangog ko duman na pigurulayan Dapat sa lang. Tabaco PNP. Ang Dapat panigpiyoan follow-up, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadre Jomar sa follow-up report. So, kunya ng Kasubago pa ding na aksidente ha. Nako. Ingat-ingat tabi. Pagkatapos, igaman ako ning nahiling kumpadreng Nald na aksidente man sa Sursogon. Truck man ang involto. Truck man, igwa kong nahiling sa newsfeed ko. Truck man sa Sursogon. Ay, Diyos ko, tabi inda ko igwa dumaning na diskuedo. Ano? Kaipuhan, hali pa sa nang ligaw, igwa na kutang aviso na lugsuton ang going to Tabaco. Check your brakes before travel, nganing aware ang mga truck na dakul an pangarga. May brake may brake. Kundi yun na nga nito, so diskarte kan kunyan. Basado ini sa report na nahugot ni Pading Jomar diyan sa investigasyon kan Traffic Investigation Division and kan Tabaco PNP. So human error. So pagpara prinot Pading Nal, taday mo dapatan i-steading preno. Bako niyang kabisar sukuhan su lugar palugsuton kung i-steady mo talaga mairnit an mamamarong an rematika brake pad, brake linings tapos iyan. So tama ito so abiso na kung aram mo, okay ako maski ba kumong aram kung baaguhan ka, ipasiguro mo segunda o primera. Yan. Then ang pagpreno, papitik-pitik na sa napadingnal. Yan. Okay. So, iyon ang findings at least kan otoridad. Human error na nagresulta sa pagmalfunctionar kan preno. Yan, tabi. Iyo, di kahirak man kaitungkon yan. Mga viktimas, tabi Ay, nako. Anong abiso pa ding Joshua tabi, time check muna kami igwa kitanin mga dapat na i-acknowledge kung maputol ka, redial na lang may mga commercials pa kita. Sandali, may text pa ba kadig di sa tema niya to Ansaro pa suwaying bridge diyan sa Pulangi, ma-check na yan kung gurano kagabat nganing nasa mga lugsuton man matansyan niya na. Sige, yung weighing bridge diyan sa Pulangi, tama yan tabi. Kung nagpo-functionar pa man in Maray, ha? Joshua, pag naputol, and pading Chief Jimmy, kamuan masunod, tama, time check muna kita. Oras, Pilipinas, 4:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Okay, ang linya paringnal, the wait, Joshua and Chief Jimmy compadre, pakiray din na kan, o kaya pakikunari dahil na, mari ko na kita giraray. Si Joshua ang nainot, ano? Joshua Bino on the spot report. Joshua, what's happening man? Good afternoon. Yes, good afternoon, Sir Tio. Good afternoon sa mga parantabay. Ibabalik na giraray sa atubangan kan munisipyo kan Daraga Albay ang night market. Initabi, Sir Tio, na pinag-anunsyo ni Public Market Administrator Sir Temis Tubete matapos ang duwang banggi na temporaryong pagrelokar kan night market. Dumantabi Sir Tio sa Barangay Ilawod sa munisipyo kan Daraga Albay. Duwang banggi nga parementas inilipat ang night market duman sa nasabing lugar dahil Sir Tio sa mga aktibidades kan lokal na gobyerno para sa pagbukas kan selebrasyon kan Daraga Town Fiesta ngayon na taon. It's 31 kan Agustong banggi asin kasubanggi na Setyembre 1 ang night market piniduman sa Barangay Ilawod. Asin taod-taod na banggi balik na tabi ni Sir Tio sa atubangan giraray sa munisipyo. Susog ini sa direktiba ni Mayor Big Terete dahil takantit sa 31 preparasyon para sa opening ka na Town Fiesta asin tit sa 1 man sa Setyembre iyo sa nangyaring libreng concert sa Banggi. May bahan si Diwata asin ang bandang Nodita. Tinawo ning todo, ano? Tinawo ning todo, ha? Sa Tio? Tinawo ning todo. So, okasyon. Matindi. Ano, Sir Tio, so tinampo sa atubangan kan kunyan, atubangan kan munisipyo, talagang rinuso and tinawan man magayon na panahon so Daraga Albay kaso Banggita di Sir Tio, kaya talagang nakabuilo sa mga residentes para nagpadag iyan kahihiling kakasabay sa kantakan Nobita mula ni Diwata. Yan, tamang-tama pati talagang relaxing data. Fiesta official mo yan sa Albay, buwelo maski magralamaw sinda, ano, nagralamaw, no. Na taon mo nang gatabi Sir Tio da paliding mo niya pati so istoryan kaso hapon bagang set up kang temporary stage with retractable roofing. Ayos on Sir Tio so set up very good ka pinag-asigurar mo ito kan municipal engineering office. And kaso Banggi nag-attender man kita nakapusto ako sa gilid mismo kan stage. Kako tiwala ako sa sinabi ni Engineer Phil Montaliana. Today, di marampaw. Kaya di ako puministo. Pero sa marayon lamang. May nakainging sa ko. Sige na so tangad-tangad ni Engineer Piel duman sa bubong. Sige sa tangad-tangad sana. Bantay sarado. Sige na so kada bis mata. Tibaan magrampahog. Pero talagang masarig, Sir Tio. Masarig, Grabe so ruloksuhan kan nagkakanta ka so Banggi pero talagang nag-enjoy. So mga taga Daraga Albay opening ceremony ito ka so Banggi kan Daraga Town Fiesta. Sinural daw may aktibidad sundo sa 57 kaining Setyembre and karon na sa medyo
na tiktaran sa temporary yung pagrelokar man sana kan Iyo, night iyo. market. Oho. Tatawtawd na banggi balik giraray sa tubangan Sertio kan munisipyo. O di da kulang tabang iyan ngani. Ta ibibulta na duman sa night market, igwaning bakong igwaning nightly activity diyan sa park. Oo, tama ka dyan sabi, Sertio, may mga aktibidades sa Daraga Covered Court. Yan. Hindi habang nagasaod, pero diretso naman Murbayle. Yan. Madadagdagan sa parokyan o kan mga paratinda. Oh, bako. Oh, tas sunod hiriling. Pag uli, mabakal ni kun ano, maritata, sibuyas, bawang, gulayon. Oh. Kahit bagang panahon, pag ang surusulterito Daraga nagrabas, Oho. dahil nagparan sa gurang, Iyo. pag uli, dapat igwa kang dara. Igwang aapigapod na atang. Yan. Diretso ka bubakal kay presko na picture dyan sa Daraga Night Market. Iwas ka na sa tamuyaw. Anya. Ay, si Isa ito sunahili ko kasuwa po na nagmumotor. Gari Joshua Bino ito sunahili ko nagmumotor. Dapat, kuhan, panagiling dan concert, dapat may kaibang inspirasyon. Sunahiling ko sa may gaysano. Joshua Bino ito. Dahil makanigar. So may kasunod. Dahil makanigar. Ay, kayo ito. Si Isa itong kasunod mo. In flagrante delicto. Dahil ka makanigar sa committing ini. You will be held in contempt. Sige. Yes, so anyway, sabi Sertio, iyan ang dagdag natin istorya sa Daraga Albay, Joshua Bino, Jason GB. Salamat tabi Joshua sa dagdag na istorya o congratulations tabi ano sa successful da ining ano pa man na untoward incident na nangyari duman sa grand opening night kan puon kan celebrasyones may kinaaraman po sa kafiestahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Yan. Congratulations sa mga taga-Daraga sa panginot yan ni Alcalde Vic Perete. Yaon man kasubanggi si Mayor Vic mismo sa entablado. Yan. Ay nakainging sa kaupadingnal. Sige na so tangad-tangad kan municipal engineer. Bigla tangad. Bad bumagsak na sububong. Ay nakainging sa mga intrigero. Era dayman. Pinag-asigurar ito ni kasuhapon akaso kunyan sa bareta ni kunyan ni Joshua na masarig ito pinag-assess kan municipal engineer. Yan. Congratulations and good luck. Have a peaceful celebration kan mga aktibidades diyan sa Daraga Albay sa panginot ni Alcalde Vic Perete. O tamang-tama, ibunalta na dyan sa night market sa Kataning mismo, sa mayampangan kan kunyan, munisipyo, so mga naghiriling dyan sa burubaging aktibidades sa covered court. Bago maguli, maghapit na kabud dyan sa night market, mga maritatas, presko, mga gugulayon asin iba pa. Pag-uli nindo, igwa na ning gugulayon, lulutuon pagkaaga. Okay ang linya Compadre Gnald ni Chief Jimmy ni Pading Jim. On the Spot Report! Compadre Jimmy, what's happening? Good afternoon. Yes, so, salamat Abi Padi, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, suportado kan tulong Congressman Digdi Salbay, ang pag-iisip na lakdang ninda Gobernador Noel Rosal, 2nd District Congressman Kaloy Andis Loria, na analeko, laugon kan Miralco, total privatization, kung saan kon kan inot from aliko to apik mo niyan, para sa ikaduwang pagkakataon aliko to Miralco. Kasado kay Congressman Kaloy Loria, igwa na sindanin mga initial talk. Intrikan na Miralco, kung saan pig tutuwang-tuwang na inin da Congressman Crisilagman kan 1st District, Congressman Loria kan 2nd District, Congressman Adrian Salceda kan 3rd District. Idinagdag pa sa entrevista kan DCGB News na bilyones pesos na, 9 billion kung di ako nasasala, ano utang na kanali ko kung saan saro pa ini sa mga pigahanapan ni na solusyon kung paano ini nangyari, asin paano ini mababayadan kan Aleco. Vice Chairman Committee on Energy si Congressman Kaloy kung saan sa pagiling niya gulpi pang round ni nahuroron ang gigibuon entry kan Miralco asin sinda na mga opisyalis digdi sa probinsya ni Albay. Dangugo niya to ang tingog ni Congressman Kaloy Andis Loria. Tama kayo. Okay. Saro pa tayo na Go ahead. Congressman and Congressman Loria and Congressman Andrew Roseda, nag-igwa na kami
ni first round talk with Manila Electric Company. Bilis na meron. Kaya po, dapat si Maray kung paano po ang magiging resulta grabe ikatulupe, ikapat ng round sa pagururot sa number 1 issue, importante yung resolve ni ang utang kanali ko na may kita mabot 9 billion euro. Yun ang importante yun. Kaya we will give a chance for the second time for Maliko to APEC. Second time, we must give a chance sa Israel Tagiraray na maging total privatize ang into Meralco. Okay, so may mga initial talk na po kamo pala with suportado kan na mga congressmen sa Disalbay. Sa pag-iinot ni Governor Noel Rosas, full support si Congresswoman Crisel Lagman, Congressman Caloy Doria, and Congressman Adrian Salceda. Ano ang posibilidad? Possibility of na ma-take over ang Meralco? Around of talk sa inyo. Siyempre, dalang si Maray Meralco, but they are too much interested to operate the entire Albay. So ano nangyari ka tumutang ta? Aliko? Yan po ang pagkurunan ni Step kami final kung ano talaga ang recommendation ng Manila Electric Company. Aram na po ka na, Aliko, Maris Pitine? Siguro, medyo aram na rin yan. Kasi unang-una po, nag-file ako si resolution before the 20th Congress na magkaipo ang Department of Energy is congressional history. With regards sa? With regards to operation, panatasarog kayo ni ang Albay Electric Company. Regarding internal operation, regarding services, and regarding why na nagkadaguda ang utang kang Albay Electric Company. Although medyo alipang proseso yun pero pasirin kita naman sa direksyon na ito na... Unang-una, hilingon ko muna po alis naman sa Committee on Energy. Committee on Energy, member po ako ng Committee on Energy. Kaya po, ilinutin mo na kung ano talaga ang food na problema ng Aleco. Pero, si Kapang Naligo Noel, sa Rintulo, first, second, and third district, sa tabangan ni si Governor Noel, si Anlit Kenyo. Kaya nga may baka po, sa tapon sa second chance again. Kasi Apik, kunyan, Meralco na. 3 years ang turno nito, kayaon po daw. Kaya nga na naputol. Marathon po ang ikibuon ni Kering kontra kuya. Marathon, tanganin po. May kami magka-problema, lalong-lalo na sa mga investor na maralaw sa Alpay Province, ang kaipuan, sustainability, sustain ang kuryente, talagang staying brown out na di pwede. Lalong-lalo na sa pinaplano ni Kong Kaloy na economic zone. Never ito mangyayari kung ang power ay tamayo. Okay. Pero pa dati na ako akong Yan. Yan natabi pa dahil. Malinaw ano ta sa aga biluhan tan istoryang yan managad and the other na hiling ko mangkan so feed mo sa online ta. Magayunon ang kuyan very clear pig-adalan. May talks na pig-adalan. And may posibilidad na dahil nga ni abot to dahil matapos ang first 3 terms ni Congressman Kaloy, Budanara Congressman Crisel and Congressman Adrian, ta sarabay-sabay bagasinda, baka makuan iyan, ma-realisar ta. Kung narunduman ta baga kumpadreng Jimmy, kaito, yan sabi ko para taramda na suapek ka ito, igwanin sufficienting kapital. Kan ibinalyo baga sa Aleco na ang problema, ta kapital baga ang problema. Iyan sa utang na 9 bilyonis naan, man baga sa agkudo niyan, maaraman kung sain makuha. Iyan nga ni. Kaya nga ni nag-i-con siya ng congressional inquiry. Yes. Ito, so apek ka ito, na saro man sa nabagan, San Miguel man sa naabuda ining Meralco, yan. So apek ka ito, igwaning pigapod na guarantee fund yata yun. Correct. Nayaon dyan na pirmi na, dawa dahi nakakabayad bulan-bulan. So, kunyang ka ito, so apek, dahi nakakabayad, ta apek ka ito, dahil nakakabayad kan bayadan sa mga sa mga supplier power supply dahil ipuputulan taigwa sinang guarantee yan. Correct. Iyan ang karayan kay ni mo niyan ta sa sutulong congressman sararo talagang
Marathon da bagatabi, sabi ni Oo. Congressman Kaloy. Sige. Okay, so yan, abangan na lang niya to yan tabi pa din sa mga masunod. Jimmy Nasalita din si JB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa mga follow-up report. Sa aga, saro yan sa mga tutukaron dapat tabi, ano? Duman sa programa ng Tingugan Banwaan. On the Spot Report! Pwede na padingnal, tabi hilinga daw dyan sa imong libro di kwentada. Daita po pag-arogon ang nangyari sa Indonesia padingnal. Ara mo so nangyari sa Indonesia, nahiling tabaga dyan sa mga kwan. Anarkiya. Mas siguro ta kauyam sa mga korupto na pinag-akusarantang korupto o kung ano, dahil kita magibukaan na pigobarabad na ning Molotov bomb so mga harungkan tang issue duman pa sa Indonesia so mga membro kang parlamento padingnal so gari kongreso man gulpi ang sweldo haralang kawon millions mantang so kunyan so common tao tios duman na dagit so tawo and na-ignite pa kan sumay narabasan so police car kan Indonesia na nagresponde sa riot sa rally, may narabasan na rider so para deliver baganin mga order duman. Ngunyan, tiglulusob saro-saro kan mga tawo so harong kan mga miyembro kan parlamento so mga palasyo so mga mansyon pigbabarabad ning Molotov bomb pig susulo pig sa salakat kiko agabos na mga gamit. Anarkiya nga ni padingnal. Nagsusulo sa mga kalye, naghahaba sa mga tiyandahan, dahil kita magibukaan. Dipisil. Maski nadidiskutir tayo ni taigoning semblance baga, may diit na pagkapareho, yun nangyari sa Indonesia, na nakukwestiyonar man sa mga mambabata, sabi baga sa Tagalog. Mga imbulto sa korupsyon por dahil sa mga government projects, specialmente mga infra, lalong-lalo na ang flood control projects. Yan. Dahil ito pag-arogon, anarkiya na padingnal. Diyos ko, anarkiya na sa Indonesia tabi. Kunyan, nangyaring yan duman tabi, yan mga kunaan, mga istorya duman sa kunyan sa ining Indonesia. Yan. Paano lamang ka ini? Maray na hapon tabi dyan sa tuyang mga paraan. Tabay man sa Sentro Candaraga. Advance Happy Fiesta po kay Nuestra Señora de la Porteria. And sa aga, fiesta sa lugar ni Director Emeritus Edwin Peralta. Uyo, gunon. Dahil lamang, silensyuhon si Direk Edwin ade, si Emeritus. Pagpisang albay mataram, mangeta, duman kami sa may kampusan to, pistang gadan ngay kami. Pagpista naman na gadan, Nobyembre 1, may talbay pista na. Oy, Emeritus Direk Edwin, good afternoon tabi isay mo. Pigi daw ka ni padingnal, so ibos. Yan baga sa pistahan padingnal, ang pagkaaga, ibos Buda iyan na so sukulate, nagibo sa tabrilya. Iyan mag-ingat ka mukaan. Tapag huna nindo masira mo, day nag-aaso, malipot, ropropo nindo, madadasoan ang dila nindo budang ang ragngag. Igo kang padingnal, kaibanan ko, kaklasiko, kapista kami sa Birak ito, Katanduanes, high school. Ropropon ang so kunyan, kulating nga basira mo, day nag-aaso, paguna niya, maliputon, so tabrilya baga na tinunaw, nako. Muna mo ka, naghibi na padingnal. Daw sige, may laha. Naano kanya ko? Narumduman ko ngayon sutugang ko. Dahil nagkakaon pa, kita nakikipista. Sige, may laha. Sububong may laha. Ito pala, pig nga sungimot, uto na, sungaragang nadasluan. Kan sabi kan sa ito so, nag-istoryang amigo ko na sabi da kan sarong padi, ang kafaslaan. Ay, nako. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini digbisa na sa DCGB at sa indong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibig ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number 1.